So, adi na po an aton ADB nga 160 nga gin-ayos ta la an iya wire. So, nagbutang na la kita hin hollow switch para pagbalyo han iya horn ngada ha stock ngadto ha loud horn. So, nagpabutang gihap ini sir hin power interrupter relay para han iya loud horn. So, bali an una, asya ini nga naparong an iya headlight, nasunog an iya fuse kay didi kasi iya nag-tap han linya han headlight. So, bali, waray kaya an amperahe, an 5 amps, an iya dual horn, asya nga bumigay, nautod, nawaray niya suga, nawaray niya loud horn. So, bali yana, asya adto an ginbuhat, nagtao na la ak hin hollow switch. So, an iya relay, ginkadi ko na la didi, ginhimos ko na la didi. Tapos, gin-rewire ko na la ngatanan. Tapos, nagrekta na ka battery. So, adi na kita battery na didi. Asya na, didi, nagdiretso na ka battery an ground ngan positive. So, nagbutang gihap kita hin fuse. May-ada na didi safety box, safety fuse para han aton accessories na gintaod. So, bali, di na kita connected dinhi na iya fuse box. May-ada na kalugaringon linya han aton accessories na gintaod. So, asya na ini.